la unidad se encuentra parada en la mitad de la calle y fueron de ambos lados de la calle en donde se dio las detonaciones. Son más o menos 4 casas. Vean, sigue habiendo detonaciones, por eso le estamos pidiendo que ya no venga más gente hasta que esta parte esté controlada, porque la calle se encuentra completamente bloqueada en los dos sentidos.